السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. نكملو على لا سويت دي كونسيبت ديال لو موديل ريلاسيونيل. قبل ما نبداو متنساوش ديرو جيم لا فيديو، تبارطاجيو مع صحابكم، ولا مازال ما درتوش سبسكرايب عندكم البوطونه كما تحت. ديروا سبسكرايب ما عندكم ما تخسروا. نبداو على بركة الله. لي زينابليت، شنو هما لي زينابليت؟ Donc, les inaplites, c'est, par définition, un élément d'une relation est un inaplite de valeur tuple de valeur. Un élément d'une relation, donc, par définition, un élément d'une relation est un inaplite de valeur. Donc, un élément d'une relation est un inaplite de valeur. Un inaplite, donc ça dépend avec les n, donc, par exemple, il a dit un applet. Bon, donc il indique un seul élément. Dirty deux applets, donc c'est un doublet. Dirty trois applets, c'est un triplet. Donc un élément d'une relation est un inaplite du valeur. Donc tuple en anglais. Donc, un inaplite représente un fait. Donc, avec l'inaplite, est représenté le fait, le monde réel. Donc, par exemple, Jamel est un élève né le 1 janvier 1992. Donc, Hada, par exemple, c'est un fait. Donc, fait combien de valeurs fait Jamel, le nombre. Ou est un élève, donc ni A, donc Hawa. Donc, c'est un élève, donc il est fait nom couplé à date de naissance, DDN. Donc, c'est un doublet. Donc, d'abord, un doublet, représente le fait que Jamal est un élève né le 1 janvier. Donc, il est né Jamal Azus, par exemple. Donc, on dit ici prénom. On va y atteindre les trois valeurs de la relation اللي كنا درنا في الفيديو اللي قبل. Donc, ديال élève. Donc, اللي مازال ما شافش الفيديو، donc راه غتبان هنا ديك العلامه ديال اي انفورماسيون. donc يمشي يشوف الفيديو. donc voilà. وعندنا encore ici جمال est inscrit au judo. donc هذه بالنسبه لهذيك الريلاسيون الثانيه اللي شفنا في الفيديو donc les fêtes. donc تاخذ par exemple جمال وتاخذ judo. هذه c'est un doublet. Donc وهذه il représente un fait. donc شي حاجه اللي donc كاينه في le monde réel. donc voilà. Bon, définition prédicative d'une relation. Donc هذه الرelation عندها واحد définition prédicative. donc تقدر انك تريبريزونتيها هكا. اللي كان عندك لا relation سميتو الى عندك هذيك الرelation فيها x y z هما دوك لي فالور. دونك تنقولوا هاد الفالور كوم سا راه ابارتيان لهذيك الرelation باسكو قلنا هاد الرelation سي ان سوز انسومبل. باغ اكزومبل هنا عندنا السميه ديال سميتو السميه ديال الرelation هو انسكري. Voilà, le prédicat est inscrit. Voilà. Donc, il est inscrit, c'est-à-dire Jamal, il est inscrit au judo. Donc, voilà. C'est ça, la définition prédicative. Donc, on a les attributs. Donc, je fous les attributs. Les attributs, chaque composante d'une relation est un attribut. Donc, chaque composante d'une relation est un attribut. Donc, avec les composantes, on 10 attributs. Donc, le nombre donné à un attribut est porteur de sens. Donc, c'est ça la première chose. Le nombre donné à un attribut est porteur de sens. Et il est généralement différent du nombre du domaine. Donc, dès qu'on a le nombre de domaine, dès qu'on a le nombre d'attributs. Le domaine ou l'attribut, donc, le lien. Donc, on va le voir. Donc, plusieurs attributs peuvent avoir le même domaine. Donc, par exemple, il y a un trajet. Un trajet, c'est une relation. Ok? C'est une relation. Donc, cette relation, je vais les domaines.
هما هادو عندنا سي ان سوز-انسومبل لهاد البرودوي كارتيزيان دو دومين اللي هما نون في نون في. هذا ميم دومين درنا له برودوي كارتيزيان. دونك تيعطينا دونك تيعطينا دو كولون ولا ان دوبلي. دونك تاخذ واحد الفي تاخذ ان اوتر في. دونك حنا في ديك الريلاسيون بغينا نسميو هاد البروميير اتريبيو ونسميو هاد الدوزيام اتريبيو، حيت هذا اتريبيو هذا اتريبيو دونك كي اكسبت دي فالور ديفيرونت. دونك غنجيو باغ اكزومبل البروميير نسميوه في دو ديبار في دي في دو ديبار، بالنسبه للدوزيام سي في d'arrivée. هادو دابا سو سون دي زاتريبيو وديك الفالور اللي غتعطيه دونك تدير في d'arrivée في دو ديبار. دونك انت في الغولاسيون نتاعك هاد الغولاسيون غيكون عندك هادي ويكون عندك دوطخ فالور. اوكي وانت غادي دونك هاد البروميير تنسميوه اتريبيو ديال في دو ديبار. دونك وهاد الدوزيام تنسميوه اتريبيو دو في d'arrivée اتريبيو. دونك ها هو دونك اتريبيو وهاد هادشي اللي تيكون هنا سو سون دي فالور الفالور اللي تاخد داك لاتريبيو وبيان سور هاد لي فالور تيكونوا في هاد الدومين. دونك سي سا التعريف نتاع لاتريبيو. Donc, le schéma d'une base d'une relation. Donc, je fais le schéma d'une relation. Donc, le schéma d'une relation est défini par le nom de la relation plus la liste des attributs, de ces attributs. Donc, تنجيو دابا الا بغيتي دير الشيما نتاع واحد الريلاسيون تدير السميه ديال الريلاسيون تفتح القوس كوم سا وتدير اتريبيو السميه ديال الاتريبيو ودير السميه ديال سميتو الدومين ديال هذيك لاتريبيو. هنا سي الدومين وهنا لاتريبيو. باغ اكزومبل هذيك ديال تراجي الا بغيتي دير تراجي بون جو سي با يقدر يبقى لينا نمشيو هنا ونمشيو لهاد البارتي. بون دونك هنا غدير تراجي دونك غدير تراجي ديالك دونك وغتفتح القوس. دونك هذيك سميتو في ديبار. اوكي وهنا الدومين قلنا في ولا نوم في ياك نوم في هذيك نوم غتكتبها هنا دونك في ودير فيرغول ودير في ا ودير دو بوين وتكتب عاوتاني نوم في. دونك سي سا الشيما اكسبليسيت كاع دونك لو كومبلي الشيما كومبلي نتاع سميتو. دونك اكزومبل عندك داك الاليف تقدر دير اليف كوم سا نوم برينوم نيسونس. دونك هنا اش حيدنا هاد الدومين ما تنزيدوش هاد دو بوين الدومين. دونك صافي حيدنا داك الدومين باش من سميتو باش ما نطولوش. دونك هادي فوق شيما كومبليت وهادي شيما سامبليفي تنحيدو داك الدومين حيت دابا هاد النوم سي نوم الدومين ديالو هو النوم داك اللي شفنا الا رجعتي للفيديو تاع لي دومين نوم اليف داك الفيديو اللي قبل. دونك راه فيه هذيك نوم اليف. دونك هذا هو الدومين ديال هذا وهذا سي برينوم اليف هو الدومين وهذا دات نيسونس هو الدومين ديالو. دونك حنا سامبليفينا سمينا هاد لاتريبيو نوم وهذا برينوم وهذا نيسونس. دونك وهادو اللي كتلقى في ديك سميتو في ديك لونتيتي ملي تدير لونتيتي هكا اليف تدير اليفيسي غتلقى ايسي نوم برينوم نيسونس. دونك هادو هما لي زاتريبيو اللي يكونوا. دونك هذا هو الباساج. دونك عوض ما دير سي سامبليفي عوض ما دير بون هاد المربعات تدير غير كتبها هكا. دونك سي تري سامبل. بون عندك اونكور هذيك انسكري عندك نوم اليف عندك سبور. دونك هنا غدير نيت النوم بون ولا تسميه نوم اليف وهنا سبور وانت غادي. دونك عندك باغ اكزومبل ديك ديبار اللي درناها هنا هادي هاد التراجي درناها هنا افيك ريبريزونطاسيون كومبليت. دونك تنزيدو داك سميه ديال بون سميه ديال الاخر ديال لو دومين مي هنا تنحيدوها سامبليفي تنديرو غير السميه ديال لاتريبيو وصافي. دونك سي سا لا ريلاسيون. دابا نشوفو الشيما ديال سميتو دابا نكملو على الشيما دون ريلاسيون حيت فيها واحد لي ديتاي. عندنا ليكستونسيون اي لانتونسيون. شنو هو ليكستونسيون؟ ليكستونسيون ديال اون ريلاسيون correspond à l'ensemble de 6 éléments.
Donc l'extension, il a dit que l'extension de cette relation, ce que tu fais, l'ensemble de les éléments, ou là les n-applets. C'est-à-dire, donc en tout cas, le terme relation désigne une extension. Les relations élèves, ça fait un l'extension d'ILH, mais nous avec la relation élève. Où l'intention d'une relation correspond à sa signature, c'est-à-dire le terme schéma relation désigne l'intention d'une relation. Donc, il a bien simplifié avec une figure. Donc, la partie, c'est l'extension, c'est-à-dire l'ensemble des valeurs ou l'ensemble des attributs. On a dit que l'extension. Donc, je vais شحال من attribut كاين فيها ولا شحال من valeur il peut prendre. وبالنسبه l'intention, c'est la signature ديال سميتو la signature غتاخد السميه donc تاخد هادشي كامل تنقولوا c'est le schéma d'une relation هو l'intention ديالها. Donc voilà. Et au schéma d'une base de données relationnelle, donc le schéma d'une base de données relationnelle est défini par l'ensemble des schémas des relations qui la composent. Donc, les schémas des relations كاملين, les relations اللي غيكونوا عندك كتجمعهم تنقولوا بأنه عندنا un schéma d'une base de données relationnelle. Notez la différence entre le schéma de la base de données relationnelle qui dit comment les données sont organisées dans la base et l'ensemble des n-applets de chaque relation qui représente les données stockées dans la base. Donc, il y a un schéma de la base de données relationnelle, c'est-à-dire l'organisation des données dans la base de données. Donc, l'organisation des données. Il y a la relation liée à l'autre relation et ainsi de suite. Mais, les n-applets, ils représentent les données stockées. Par exemple, là, j'ai la relation élève, tu as nom, prénom et date de naissance. Donc, je t'ai stocké l'élève, tu as stocké trois informations: nom, prénom et date de naissance. Voilà, donc c'est ça le concept du schéma relationnel. Donc, c'est ça la vidéo. Donc, tu vous fais du jai et à la prochaine, Inch'Allah. Et donc, partagez la vidéo. Et le mazel me touche subscribe, bien sûr. Faites le subscribe et bon courage.